Mi N ta kridita ma traison ka ten aver ku seksu, primeru. Traison ten aver ku karáter di algen, pamodi. Tanbê N ta atxa ma ten aver ku autostima. Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa ser nha katxeu. Mi N ta da-u nha korason. Fé ma nos dos. Olá. Olá. Nha nomi é Rony, kel-li é. Di meu é Miriam. Benvindu a nos kanal Conversas de Casal. Na vídeo di oji nu sta ben fala sobri kenha ki ten más probabilidadi di trai duranti un relasionamentu, se ómi ou se mudjer. Bon, Miriam, kal ki é bu opinion sobri isu? Kuzê ku ta pensa sobri kel asuntu li? Há uns tempos atrás N ta afirmaba com certeza ma ken ki ten más probabilidadi di trai ma era ómi. Pamodi, não querendo desmerecer, mas já desmerecendo, N ta atxaba ma ómi é un é un sexo frágil. É é un sexo ki ta sufri más influência em termos di di kes di kes tipos di asuntos li di ki mudjer. Mas hoje em dia N N ten ki ta poi na balansa pamodi sa ta ten más traisons di parti di mudjer ku di omi i visi versa. Ou seja, gosi N ka sabe fla mutu sinseramenti kal ki sa faze más txeu ou kal ki sa faze ménus txeu. Mas antigamenti era más omi a ser sujeitu a faze, a kumete un traison nun relasionamentu di ki mudjer. Ami ta atxa ma sosialmenti, normalmenti senpri omi é vistu komu kel seksu ki é más propensu a trai. U ki é aseitável, né? Pamodi ómi, prontu, pur es, pur nos, pa nos forma di ser y muitas vezes pa, prontu, nu pode até fala di asuntus jenétiku ô kuza ki mi ka ta kridita ma kel-la é mutivu ki ta faze ómi atrai ô nau, mas sosialmenti ómi é vistu komu kel seksu ki ta atrai más txeu. Purke ki, ma so ki mi ta atxa ma, é lójiku ki ten un diskrepánsia li sin pamodi si Ómi óra ki trai, el é más propensu a dexa kel asuntu dadu kónta. Ô seja, ómi óra ki trai ka ten kel kuza di. Primeru ómi ka, pa más ki nos é mentirozu, nu ka sabe sukundi, nu ka ten kel kuza. I dipôs ten otu kuza ki é engrasadu ki é, ómi óra ki trai, normalmenti kel mudjer ki el ta trai ku el krê sénpri okupa lugar di spoza. Ou di namoradu, seja la. Bon, prontu, pode ser ki ten exseson, ka simé? Será? Pode ser ki ten exseson, é kel kuza ta fla, tudu regra ten exseson, ka simé? Ma maioria das vezes, kel mudjer ta kre okupa lugar di primeru espoza, ou primeru algen na relason. Dexa só termina ku sta kuza. Na omi dja é diferenti. Ka ten ninhun omi ki ta kre okupa lugar di kel maridu traidu. Bu sa ta persebe? E pur isu kel li ki ta faze ku ki Ómi óra ki trai, normalmenti kel asuntu ten más probabilidadi di parse di ki mudjer. Pamodi pa di mudjer parse é si kel otu ómi ki trai ku el é pa di kuza ki maioria di ómi ka ta faze. Ô si ten algun amiga ki konta, ki pur isu ki oji en dia mutu amigas ó ki dana ta kuza sa kuza. Mas prontu, i kuza ku ta atxa. Kantu ki N fla-u será, N ta fla será pamodi muita das vezes N ka ta atxa mi realmenti okupa lugar di kel algen. di spoza ensina-u. Pamodi maioria das vezes o ki kontisi, no nu sta li ku izemplu klaru, na nos sosiedadi nu ten klaru, ora ki un algen entra na un relasionamentu ki pratikamenti straga, ne, entri aspas, dos dia kel kuza ka ten piada mas pa el. Purtantu, N ta atxa ma é más é é labanta se egu di sai di kel funson di segunda ô di amanti ô di otra, ki é un palavra fórti pamodi ningen ka ta kre admiti ma el é otra. Nton, el ta faze kon ki e labanta se egu pa e faze pasa pa ser atual ô nton pa ser kel prinsipal, mésmu pa e labanta se egu pamodi nen sénpri, nen sénpri mudjer ki ta ki ta entra na un relasionamentu a 3, nen senpri e ka ta bai ku kel objetivu di ba fika na kel lugar. Pamodi ora ki e txiga na kel lugar, si realmenti e kel-la ki e ta pensa ma é se objetivu, ora ki e txiga la, kel kuza ta perde-l piada. Pois, i kel kuza li ta perde piada normalmenti pamodi si ora ki un relasionamentu a 3, prinsipalmenti ora ki ka ten, modi ki N pode fla-u, pamodi oji ten relasionamentu, ten triangulus amorozus Ki tudu 3 sabe ma sa ta faze parti di un prusesu di kel mesmu kuza, ka simé? Mas ora ki dentu di kel triangulu amorozu ten segredus, é lójiku ki ó ki ó ki kel triangulu perde un di kes intervinientis, lójiku ki ka ten konfiansa na kes dos ki ta fika, ka simé? Mas gosi sa ta fla nun kazu más, kel kazu más jeral ki nu ta odja ki é na triangulu amorozu undi ki Omi ten dos mudjer. Omi ten dos mudjer i el ta sukundi un, ka simé? Un di kes ki normalmenti é senpri kel otru, kel di fora. Nton óra ki kel kuza li kontise, bazikamenti kuza ki ta kontise é ki ómi ten tendénsias na dexa Spiga. Na dexa, é dexa rastus, ok? Involuntariamenti el ta kaba pa dexa rastrus i kel-la ta kaba pa faze kon ki na sosiedadi ómi é vistu komu kel ser ki ta trai más txeu. Mas ami N ta kridita ma traison ka ten aver ku séksu, primeru. Traison ten aver ku karáter di algen, pamodi. Tanbê N ta atxa ma ten aver ku autostima. Pois, izatamenti. É monti, é monti kuzas ki ta Ten monti fator é ki monti ta fatoris inplika. ki ta inplika un algen atrai kel otu. Pur isu ki nu ka debe bazia so na séksu pa nu fla asi, ah, i kel gaju la trai se pikena é pamodi el é katxoru. Ok? Realmenti entra kel parti di karáter, ka sima bu foi kriadu, di forma ki foi kriadu, prusésu ki bu pasa pa el, dipôs ten kel prusésu tanbê di autostima, ten ten prusésu di, primeru pa si, kualker algen ki ta trai kel otu el ten algun prubléma, ok? El ten prubléma ku el mê. Izatamenti, el ten algun prubléma ku el mésmu ki el ka ta konsigi sta trankuilu na el mésmu, el ten ki ta precisa sénpri di otu kuza pa alimenta-l sénpri. Izatu. Você percebe? El ta sta en konstanti buska pamodi é un algen ki ka é filís ku se eu, ku se kabésa, nton otomatikamenti el ka ta konsigi oi se kabésa konsentradu na nada. É un algen ki ta sta en konstanti buska, el ka sta dretu ku nada nen ku ningen. É kes tipu di algen ki é sima, modi ki N ta fla-u, é sima É sima íman, el ta sta sénpri ta djobe un kuza pa el puxa pa el. E Sénpri ten ta djobe un sénpri un kuza. lakuna déntu di el, Izatu. ten sénpri un spasu pa el prenxe ku otu algen ki normalmenti nunka ka ta dimora tantu ténpu. Izatamenti. I É ka i kuza duradoru, é sénpri mumentáneu. é si, Mumentáneu. na rilasionamentu a dôs, óra ki un kazal, óki N sa ta fla kazal ka ten nisisariamenti ser kazadus, ka ka precisa ser kazadus, sa ta fla un rilasionamentu, óki algen dja asumi un rilasionamentu, N axa ma munti pesoas, independenti di seksu, munti pesoas ten medu di di da konta ma ma na verdadi es sta es sta frenti a frenti ku el mesmu. Es sta na un prusesu ki el ten ki ta diskubri te undi ki el é kapas di manti kel kuza ki el fla. Izatu. Ok? Es sta na un prusesu ki el ten ki ta el ten ki ta sta altura di kel kuza ki el papia. I munta das vezis, munti di nos nu ta kaba pa kumeti erus Pur várius fatoris sima nu kaba di fla, ten sentenas di kuzas ki pode faze un algen trai kel otu. Mas é si, traison, ten várius, tanbe ten várius tipu di traison. Ten traison di noti, ten traison ki a vida dja Nau, dja i vira un traison família. ka meste ser tanbe nisisariamenti sta ku otu algen. Traison pode ser un mintira. Pode konta-u mintira di un ba dos, tres, kuatu traison e nhos konbina algun kuza ki era so entri nhos i bu dexa splika pa otu algen o bu ka sobe guarda kel prezerva kel kuza. Traison ten munti forma. Exatamente, traison pesoas El ten munti normalmenti na forma. sosiedadi oji kel ki nu ta oja traison é ora ki dadu konta ma kel otu algen ten otu algen mas é un prusesu ki ta ben dja desdi mutu tenpu é pikenus sinal ki ta kumesa pur izenplu sima bu kaba di fla imajina bu konbina ku bu Ku bu namoradu, ku bu maridu, ma nhos sa ta faze un kuza dipôs, kel kuza éra un konvérsa entri nhos komu kazal. Bu ta da kónta ma se mai dja sabe di kel asuntu i ma se kuza. Ô seja, pamodi ten sértus kuzas ki ki ten ki ser mantidu entri kazal. I kel-li é fórma pamodi óra ki un algen asumi un relasionamentu, si ben ki, prontu, gósi dja N sa ta involve otus kuzas di família ki provavelmenti pode ka ten nada aver, mas prontu, ta faze párti di traison tanbê. Monti pesoas ta. Ta ten konversa entri maridu ku mudjer ô entri namoradu ku kuza, dipôs es ta es ta transmiti kel konversa ô tema di kel konversa ô prupózitu ô objetivu ki el ten ku se kazal pa otus pesoas ô pa amigu. Kel-la tudu é traison pamodi bu sta ta leba bu asuntu ki é entri un kazal pamodi kes kuza li ki ta fortalese un relasionamentu. Tudu kel-li ta fortalese óki pikenus é na pikenus kuzas ki bu ta odja si algen ten karáter ô nau. É ka na kuzas grandi, pamodi na kuza grandi dja É fásil, é más fásil kualker algen tropesa na un kuza grandi. Agora, na pekenus kuzas, se sima bu fla, na un konversa, pur izénplu, pa ki nu ntende, nu konbina un kuza, Di repenti bu ta obi el ta fla otu algen di se di se di se sirkulu di amizadi ou se familias, el ta fla, Kel asuntu la éra entri nos dôs. I un kuza ki nu konbinaba pa sérba entri nos dôs. I para alén di ser un traison, el asin es sa ta abri un kanal, un kaminhu pa otrus inerjia, otrus kuzas interfiri na kel ki ten ku kel algen. Pamodi óra ki bu panha un kuza ki é íntimu di bo ku kel algen, N ta fla íntimu pamodi si fosi si fosi públiku nhos ta xintaba na meiu di algen nhos ta falaba. Nau, un asuntu ki nhos fala nhos dôs ô un prujétu ki nhos ten nhos dôs i un di kes di kes ménbru bai ba leba né ô spandi pa fóra kel kuza ki éra supostu ser pa nhos dôs. Nton es sa ta es sa ta abri, é sima ki abri un pórta pa kel kuza di fóra entra. Então muitas das vezes kela é é ka nada bom, é ka nada bom e é um traição també pamodi bu fadja ku um kuza ki bu sabia ma por exemplo bu podia manteba el dentro de um quadrado. Bu ta fadja ku bu primeru dipôs bu ta fadja ku kel alguém. Então nos tudo nos nu sta di acordo ma basicamente traição ka tem a ver ku sexo. Ka tem a ver, ka tem ki ser necessariamente ku sexo. Tem a ver e ka tem ao mesmo É assim, tempo. ami como homi Sendu ami un ómi, N ta atxa ma ómi sta más propensu a faze-l. Mas kel-la ka ta signifika ma tudu ómi ta faze-l ô ma ten xansi di faze-l. Pamodi ómi, pa te pa ómi trai se mudjer, el prisiza trai ku otu algen, ki normalmenti na maioria di kazus tanbê é mudjer. Nton, purtantu, é difísil nu nu kria nu ten un rezultadu undi ki ómi sta na 90 pur sentu di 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 kes pesoas ki ta trai. Pamodi, sima N kaba fla, mudjer óki trai é difísil pa kel asuntu ben atona. Óki ta ben atona dja é pamodi dja obi, dja é, dja kóre munti agu na kel base. Atrás, N ta afirmaba ku serteza ma ken ki ten más probabilidadi di trai ma éra ómi. Pamodi, não querendo desmerecer, mas já desmerecendo, N ta atxaba ma ómi é un é un sexo frágil. É é un sexo ki ta sufri más influênsia em termos di di kes di kes tipus di asuntus li di ki mudjer. Mas oji em dia N N ten ki ta poi na balansa pamodi sa ta ten más traisons di parti di mudjer ku di omi i visi versa. Ou seja, gosi N ka sabe fla mutu sinseramenti kal ki sa faze mas txeu ou kal ki sa faze menus txeu, mas antigamenti era mas omi a ser sujeitu a faze, a kumete un traison nun relasionamentu di ki mudjer. Ami ta atxa ma sosialmenti, normalmenti senpri omi é vistu komu kel seksu ki é mas propensu a trai. U ki é aseitável, né? Pamodi ómi, prontu, pur es, pur nos, pa nos forma di ser y muitas vezes pa, prontu, nu pode até fala di asuntu jenétiku ô kuza ki mi ka ta kridita ma kel-la é mutivu ki ta faze ómi atrai ô nau, mas sosialmenti ómi é vistu komu kel seksu ki ta atrai más txeu. Purke ki, ma so ki mi ta atxa ma, é lójiku ki ten un diskrepánsia li sin pamodi si Ómi óra ki trai, el é más prupensu a dexa kel asuntu dadu kónta. Ô seja, ómi óra ki trai ka ten kel kuza di. Primeru ómi ka, pa más ki nos é mentirozu nu ka sabe sukundi, nu ka ten kel kuza. I dipôs ten otu kuza ki é engrasadu ki é, ómi óra ki trai, normalmenti kel mudjer ki el ta trai ku el krê sénpri okupa lugar di spoza. Ou di namoradu, seja la. Bon, prontu, pode ser ki ten exseson, ka simé? Será? Pode ser ki ten exseson, é kel kuza ta fla, tudu regra ten exseson, ka simé? Ma na maioria das vezes, kel mudjer ta kre okupa lugar di primeru espoza, ou primeru algen na relason. Dexa so termina ku sta kuza. Na omi dja é diferenti, ka ten ninhun omi ki ta kre okupa lugar di kel maridu traidu. Bu sa ta persebi? E pur isu kel li ki ta faze ku ki omi ora ki trai, normalmenti kel asuntu ten mas probabilidadi di parse di ki mudjer. Pamodi pa di mudjer parse é si kel otu omi ki trai ku el abri boka, kuza ki maioria di omi ka ta faze. Ou se ten algun amiga ki konta, ki pur isu ki oji en dia muitu amigas ó ki dana ta kuza sa kuza. Mas prontu, e kuza ki ta atxa. Kantu ki N fla-u será, N ta fla será pamodi muita das vezes N ka ta atxa mi realmenti okupa lugar di kel algen di spoza ensina-u. Pamodi maioria das vezes o ki kontisi, nu sta li ku izénplu klaru, na nos sosiedadi nu ten klaru, Ora ki un algen entra na un relasionamentu ki pratikamenti straga, ne, entri aspas, dos dia kel kuza ka ten piada más pa el. Purtantu, N ta atxa ma é más é é labanta se ego di sai di kel funson di segunda ô di amanti ô di otra, ki é un palavra forti pamodi ningen ka ta kre admiti ma el é otra. Nton, el ta faze kon ki e e labanta se ego pa e faze pasa pa ser atual ô nton pa ser kel prinsipal, mésmu pa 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 e labanta se ego pamodi nen sénpri nen sénpri mudjer ki ta ki ta entra na un relasionamentu a 3, nen sénpri e ka ta bai ku kel objetivu di ba fika na kel lugar. Pamodi óra ki e txiga na kel lugar, si realmenti é kel-la ki e ta pensa ma é se objetivu, óra ki e txiga la, kel kuza ta perde-l piada. Pois, i kel kuza li ta perde piada normalmenti pamodi si óra ki un relasionamentu a 3, prinsipalmenti óra ki ka ten, modi ki N pode fla-u, pamodi oji ten relasionamentu, ten triangulus amorozus Ki tudu 3 sabe ma sa ta faze parti di un prusesu di kel mesmu kuza, ka simé? Mas ora ki dentu di kel triangulu amorozu ten segredus, é lojiku ki o ki o ki kel triangulu perde un di kes intervinientis, lojiku ki ka ten konfiansa na kes 2 ki ta fika, ka simé? Mas gosi sa ta fla nun kazu mas, kel kazu mas jeral ki nu ta odja ki é na triangulu amorozus undi ki Ómi ten dos mudjer. Ómi ten dos mudjer i el ta sukundi un, un di kes ki normalmenti é sénpri kel otru, kel di fóra. Nton, óras ki kel kuza li kontise, bazikamenti kuza ki ta kontise é ki ómi ten tendénsias na dexa Spiga. Na dexa, é dexa rastus. Involuntariamenti el ta kaba pa dexa rastrus i kel-la ta kaba pa faze kon ki na sosiedadi ómi é vistu komu kel ser ki ta trai más txeu. Mas ami N ta kridita ma traison ka ten aver ku seksu, primeru. Traison ten aver ku karáter di algen pamodi. Tanbê ta atxa ma ten aver ku autostima. Pois, exatamente. É munti, é munti kuzas ki ta Ten munti fator é ki munti ta fatores inplika. ki ta inplika un algen atrai kel otu. Pur isu ki nu ka debe bazia so na seksu pa nu fla asi, ah, i kel gaju la trai se pikena é pamodi el é katxoru. Ok? Realmenti entra kel parti di karáter, ka sima bu foi kriadu di forma ki foi kriadu, prusesu ki pasa pa el, dipôs ten kel prusesu tanbe di autostima, ten ten prusesu di primeru pa si, kualker algen ki ta trai kel otu ten algun prubléma, ok? El ten prubléma ku el mê. Izatamenti, el ten algun prubléma ku el mésmu ki el ka ta konsigi sta trankuilu na el mésmu, el ten ki ta prisiza sénpri di otu kuza pa alimenta-l sénpri. Izatamenti. Você percebe? El ta sta en konstanti buska pamodi é un algen ki ka é filís ku se eu, ku se kabésa, nton otomatikamenti el ka ta konsigi oi se kabésa konsentradu na nada. É un algen ki ta sta en konstanti buska, el ka sta dretu ku nada nen ku ningen. É kes tipu di algen ki é sima, modi ki N ta fla-u, é sima É sima íman, el ta sta sénpri ta djobe un kuza pa el puxa pa el. El ten sénpri un lakuna déntu di el, ten sénpri un spasu pa el prenxe ku otu algen ki normalmenti nunka ka ta dimora tantu ténpu. Izatamenti. É ka kuza duradoru, é sénpri mumentáneu. É si, na relasionamentu a dos, óra ki un kazal, óra ki N sa ta fla kazal ka ten nisisariamenti ser kazadus, ka prisiza ser kazadus, sa ta fla un relasionamentu, óra ki algen dja asumi un relasionamentu, N axa ma munti pesoas, indipendenti di seksu, munti pesoas ten medu di di da konta ma na verdadi es sta es sta frenti a frenti ku el mesmu. Es sta na un prusesu ki el ten ki ta diskubri te undi ki el é kapaz di manti kel kuza ki el fla. Izatu. Ok? Es sta na un prusesu ki el ten ki ta el ten ki ta sta altura di kel kuza ki el é papia. I muitas das vezis, munti di nos nu ta kaba pa kumeti erus Pur várius fatoris sima nu kaba di fla, ten sentenas di kuzas ki pode faze un algen trai kel otu. Mas é si, traison, ten várius, tanbe ten várius tipu di traison. Ten traison di noti, ten traison ki a vida dja Nau, dja i vira un traison família. ka meste ser tanbe nisisariamenti sta ku otu algen. Traison pode ser un mintira. Pode konta-u mintira di un ba dos, tres, kuatu traison e nhos konbina algun kuza ki era so entri nhos i bu dexa splika pa otu algen o bu ka sobe guarda kel Preserva kel kuza. Traison ten munti forma. Exatamente, traison pessoas El ten munti normalmente na forma. sociedade hoje, kel ki N ta oia traison é ora ki dadu konta ma kel otu algen ten otu algen. Mas é un prosesu ki ta ben dja desdi mutu tenpu. É pekenus sinalis ki ta kumesa, pur izenplu, sima bu kaba di fla, imajina bu konbina ku bu ku bu namoradu, ku bu maridu, ma nhos sa ta faze un kuza dipôs, kel kuza éra un konversa entri nhos komu kazal. Bu ta da konta ma se mai dja sabe di kel asuntu, ma se kuza, ou seja, pamodi ten sertus kuzas ki ki ten ki ser mantidu entri kazal. I kel-li é forma pamodi óra ki un algen asumi un relasionamentu, si ben ki, prontu, gosi dja N sa ta envolve ku kuzas di família ki provavelmenti pode ka ten nada a ver, mas prontu, ta faze parti di traison tanbe. Monti pesoas ta Ta ten konversa entri maridu ku mudjer ô entri namoradu ku kuza, dipôs es ta es ta transmiti kel konversa ô tema di kel konversa ô prupózitu ô objetivu ki el ten ku se kazal pa otus pesoa, se pa amigu. Kel-la tudu é traison pamodi bu sta ta leba bu asuntu ki é entri un kazal pamodi kes kuza li ki ta fortalese un relasionamentu. Tudu kel-li ta fortalese óki pikenus é na pikenus kuzas ki bu ta odja si algen ten karáter ô nau. É ka na kuzas grandi, pamodi na kuza grandi dja.